pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ. Ngaˬ awˬ pa ehˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ngaˬ chiˇ taˆ la leh, awˬ pa lonˉ awˬ pon bon g'a lawˬ piˇ ve leuˉ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh awˬ pa teˇ g'aˇ le le htaꞈ g'a k'awꞈ maˍ ve, ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, chi teˇ maˬ g'a te tuˬ le. Awˬ lawn aˉ nyi htaˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ kuiˬ hoꞈ paˍ hawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ kaꞈ hk'a cawˇ zuhˬ leh nyiˇ naˍ liꞈ htaˇ peuˬ k'oˆ ma. Hk'e hoꞈ paˍ hawˇ teˇ hk'aˇ cawˬ, โทรศัพท์ cawˬ caˉ daꞈ maˇ g'a law mehˍ le. Hkeuˆ maˇ cawˬ law, สัญญาณ maˇ cawˬ law. Hk'e awˬ bon pawehˇ lonˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Hk'aˬ hk'e te gu hehˉ tuˬ ve. Hk'e te leh ngaˬ dawˇ ve saˍ laꞈ, ngaˬ hui ceuˉ caˬ saˍ laꞈ chi ngaˬ caˉ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ โทรศัพท์ chi สัญญาณ maˇ g'a pa taw leh, awˬ baˬ hpawˇ k'awꞈ la teˇ yanˇ htaˇ 3 naˍ liꞈ hpaˆ htaˇ yawˇ โทรศัพท์ te laˬ le. Yawˇ maˇ hpehꞈ awˬ lawn yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ leh oˇ htaˇ hk'e le hpehꞈ leh, shiˉ uiˍ g'a chehˇ leh saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ la tcuh gaˇ leh g'a hpeꞈ k'oˆ leh, hk'e te yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ awˬ vuiˬ k'awꞈ awˬ vuiˬ hk'e le maˇ na, ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ve bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh te tehꞈ leh awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ pa geh mui taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ piˇ nyi. Awˬ bon jaˇ mehˍ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve. Nawˬ hui lehˬ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Yaˇ hpu ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo peu laˇ leh, Awˬ ha hpu lehˬ Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ uiˍ 4 ehˉ 6. Aˍbaˍ, A pa, A pa chi teˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui ca g'aꞈ chaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ k'o Aˍbaˍ le, Htaiˇ k'o Aˍbaˍ, maˍ ve k'o, maˍ ve kaꞈ Aˍbaˍ yoˬ k'o, Kaˇlaˇ kaꞈ Aˍbaˍ, Hehˆ paˍ kaꞈ A pa. Ngaˬ hui tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ chi awˬ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa mehˆ kaꞈ A pa kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi shuˍ daꞈ ve law k'oˆ ma. Chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. K'oˆ gaˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ pa maˇ k'oˆ, a pa maˇ k'oˆ, a te maˇ k'oˆ le, paˍ paˉ maˇ k'oˆ, laˬ kuiˬ awˬ te chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ chi hk'e te ngaˬ hui aꞈ hto maˍ laˇ gaˇ leh, Awˬ pa k'oˆ ve teˇ yanˇ chi awˬ, chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ Awˬ pa hpehꞈ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa hpehꞈ chi awˬ, a shaꞈ teˇ co-e ma g'a hpehꞈ g'a te k'ai k'oˆ ma. Awˬ pa k'oˆ ve chi awˬ, yaˇ awˬ pon chi awˬ, a yehˉ uiˍ ve, yaˇ awˬ pon htaꞈ ca k'oˆ le k'o, อิทธิพล cawˬ naˉ Awˬ pa k'oˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ k'o, nawˬ ve yaˇ chi awˬ, yaꞈ nyi yawˇ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la g'a tuˬ cawˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e te chaw mawˇ hpehꞈ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'ai g'a tuˬ cawˬ, Awˬ pa htaꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Awˬ pa ve awˬ tan k'oˆ ce, Awˬ pa maˇ heˆ ve chaw ce ca tehˇ la maˇ g'a mehˍ, ca te la maˇ g'a. Ngaˬ k'oˆ le k'o, laiˉ g'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yehˬ ka cawˬ htawˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh Awˬ pa hpehꞈ gaˇ leh, shu ve yaˇ ca yuˬ leh, ca haꞈ shaˉ la ve, ca hawˉ la ve, ca hu la ve, yawˇ kaꞈ Awˬ pa tehˬ tehˬ hk'e le te maˇ g'a mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ suhˍ caˆ hk'aw Awˬ pa maˇ heˆ pa taw leh, Awˬ pa tehˬ tehˬ ve htaꞈ tehˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Awˬ pa cawˬ chehˇ shiˍ ve chaw, Awˬ pa htaꞈ haꞈ ve, Awˬ pa htaꞈ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a yehˉ uiˍ le. Chi ngaˬ hui nyi k'ai chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn Eˇfeˇsuꞈ liꞈ uiˍ ve 5 ehˉ 23 chi, chi ve teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a cawˬ, Awˬ hpawˇ htawˇ awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi g'a chaw, G'uiˬsha yehˬ ka htaꞈ hpanˍ ve, yehˬ ka htaꞈ teh ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, yehˬ ka awˬ hk'aw lo chi awˬ hoˉ sheh k'ai paˍ chi awˬ pa awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve leh, chi ve G'uiˬsha ve teh ve awˬ hk'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi chi, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, ngaˬ hui shiˍ hk'e le ve yehˬ ka G'uiˬsha teh ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh maˇ chehˇ ve cawˬ maˇ k'oˆ gaˇ k'o, yehˬ ka hk'aw awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve chaw, awˬ pa maˇ heˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Yehˬ ka teˇ kaˬ kaˬ k'o, teˇ yehˬ ka k'o, awˬ miˇ ma, awˬ e maˇ heˆ kaꞈ, a shaꞈ maˇ jaˇ ve yehˬ ka awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ hk'e le te leh, chi hk'e le kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ cawˬ, awˬ pa mehˍ leh G'uiˬsha teh ve awˬ hoˉ te k'ai tuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ yehˬ ka hk'aw ve awˬ hoˉ lehˬ awˬ pa yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'e te ngaˬ hui yehˬ ka hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ pa chi hk'aˬ hk'e le awˬ pa g'a hpehꞈ cawˇ ve, ngaˬ ngaˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a geh henˇ shiˍ k'ai gaˇ le. Awˬ pa yehˬ ka hk'aw ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve chaw shehˆ awˬ g'a cawˬ le. Teˇ nyi k'o ngaˬ hui awˬ shehˆ kuˬ caˇ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ chaw shehˆ awˬ hk'a geh henˇ shiˍ le. Awˬ lawˉ teˇ awˬ chaw awˬ maˇ le, awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh htaˇ k'o, yehˬ ka hk'aw awˬ hoˉ k'oˆ chi awˬ pa awˬ hpawˇ k'oˆ ve, chi teˇ hkui chaw awˬ ceˬ g'a hpehꞈ k'oˆ ce, awˬ pa hk'a hpehꞈ chaw laiˉ g'aˇ ce oˉ k'oˍ k'aw hiˆ chehˇ mawˬ k'oˆ ma. Maˇ heˆ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e hpehꞈ ve teˇ moˍ k'o, cawˬ jaˇ cawˬ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh le. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ chi naꞈ uˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ e lonˉ teˇ moˍ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ k'oˆ ma. Awˬ pa awˬ hpawˇ cawˬ awˬ ceˬ g'a te k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ miˇ aꞈ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ Liꞈ hpu chi teˇ tawn a, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ngaˬ k'awꞈ htawˆ hk'aˬ laˇ k'ai leh naˇ hk'e te ngaˬ hui aꞈ. Chi ve chaw awˬ tehˬ mehˍ le, awˬ pa hpehꞈ chaw yehˬ ka hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ chaw ngaˬ hui awˬ ceˬ tehꞈ nyi ma g'a cawˬ ve le. Yaˇ nyi haꞈ shaˉ tuˬ, yaˇ maˍ tuˬ, hk'e te yehˬ ka awˬ hk'aw lo chi ve yaˇ henˇ yuˬ kuiˬ naˉ, chi ve chi k'o laiˉ g'aˇ hawˉ hk'aˇ paˍ hk'a dehꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ naˍ hk'a te awˬ hoˉ k'oˆ teˇ hkui awˬ ceˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, maˇ na g'a maˇ na g'a k'oˆ leh, Maˍkuˆ liꞈ 10 hk'aw k'oˆ a ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ pon yawˇ lehˬ vuiˬ taˍ ve awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ a ve, awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve. Yaꞈ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5:23, awˬ hpawˇ maˇ heˆ k'o awˬ pa chi oˉ k'oˍ awˬ hoˉ k'oˆ ve le. Hk'e chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ chi awˬ hoˉ hpehꞈ gaˇ ve chaw chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw, taˇ na yaꞈ mehˍ le. Chi chaw G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ mehˍ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ceh teˇ maˇ heˆ. Chi ve chaw G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ mehˍ. G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ chaw hk'aˬ hk'e le nyi ma cawˬ le. Awˬ ceˬ te ve nyi ma cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ ha pa le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ha pa, ngaˬ hui a nyi ha laiˉ tcuhˇ caˬ laiˉ kaꞈ laiˉ te k'o, Sweet December te leh bon lawˬ leh haꞈ yuˬ k'ai peuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chaw, G'uiˬsha chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:7 hk'aw k'oˆ le, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh, awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ dawˇ awˬ pa hk'a hpehꞈ teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ g'a ne le. Awˬ pa hpehꞈ chaw chi awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve, chaw g'a hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htawˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ ve nyi ma cawˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ lawˉ te awˬ le, awˬ pa, awˬ pa lonˉ, awˬ pa ehˉ leh yehˬ ka cawˬ ve awˬ pa maˇ hpehꞈ sheˍ chaw awˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve, teˇ nyi k'o nawˬ yaˇ cawˬ leh k'o nawˬ awˬ pa hpehꞈ tuˬ, leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le le yehˬ ka maˇ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o nawˬ yehˬ ka cawˬ tuˬ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ kaꞈ yaˇ cawˬ leh k'o awˬ pa hpehꞈ tuˬ g'a dawˇ tcuhˉ taˍ ve le. Awˬ pa ve awˬ lawˉ teˇ awˬ ce awˬ ceˬ g'a hpehꞈ mehˍ yehˬ ka hk'aw. Nyiˇ awˬ teˇ awˬ, awˬ meh le, awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve. Awˬ vuiˬ yuˬ chi hk'aˬ hk'e le le k'oˆ k'o, nawˬ yaˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ chi uiˍ la taˆ la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ chi nawˬ awˬ vuiˬ g'a yuˬ k'oˆ ve awˬ pa hpehꞈ teˇ g'aˇ. Nawˬ yaˇ cawˬ te daꞈ k'o nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ te maˇ daꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ te yaꞈ k'o hk'aˬ hk'e le, chi beuꞈ ve k'oꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve mehˍ le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ vuiˬ yuˬ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ jaw k'ai tcuh gaˇ. Nawˬ hui ve yaˇ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ taˆ la g'a tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chi teˇ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'aw uiˍ taˆ la g'a tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ g'a tuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ chi, awˬ pa awˬ vuiˬ g'a yuˬ ve. Chi 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 2, 12 leh 17 awˬ hk'aw lo chi, hkunˉ hawˉ hkanˇ Eˇliꞈ ve awˬ lawn le. Yawˇ yaˇ paˍ, yawˇ awˬ pa paw hkuˇ hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ kaꞈ paw hkuˇ hk'e te bon yehˬ hk'aw nyi a shaˉ chehˇ ve, shu bon yehˬ hk'aw ca tuˉ taˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ yaˇ paˍ chi tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ tuˉ taˇ sheˍ kaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ k'ai leh, ca beˬ yuˬ ca nyiˉ yuˬ sheˍ law k'oˆ ve, yawˇ cuˇ ve juˆ tuˬ le, cuˇ ve juˆ tuˬ ve chi yuˬ leh, cuˇ ve awˬ muꞈ hk'oˆ hk'aw, shaˍ muꞈ hk'oˆ hk'aw juˆ loꞈ e leh hk'aˬ ma g'a, yawˇ ve mawˇ deˇ deˇ hk'e te yuˬ caˇ k'ai ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, oˇ ve chi yawˇ te maˇ na, te maˇ kuiˬ. Awˬ lawn k'o, taˇ tuˬ ve chi G'uiˬsha htaꞈ taˇ tuˬ awˬ pon shu yuˬ laˬ leh, G'uiˬsha geh ca taˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ chi, yawˇ awˬ pa paw hkuˇ lonˉ te leh yawˇ yaˇ paˍ awˬ g'aˇ g'a naˉ sheˍ. Yawˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ chi maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, yawˇ hui ca hk'e le, yawˇ hui heuˆ gaˇ hk'e le, yawˇ hui veh yuˬ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ pa maˇ shiˍ laˇ. Awˬ pa hk'a tawˍ lehˆ shiˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ pa awˬ vuiˬ maˇ yuˬ ve pa taw, hk'e te G'uiˬsha ve awˬ vuiˬ lonˉ yawˇ awˬ pa geh gaˬ la ve. Chi ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'o leh, Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ 3, 13 chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ ka htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ ngaˬ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ. Eˇliˆ lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve kanˉ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve htawˇ, yawˇ hui htaꞈ maˇ tawˍ taˍ. K'oˆ gaˇ k'o, yawˇ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ maˇ yuˬ naˉ le, yaˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ naˉ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ ka awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, ciˍ yanˍ ve, G'uiˬsha geh ciˍ yanˍ geh gaˬ la ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa cawˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ vuiˬ kaꞈ g'a yuˬ k'oˆ ma, yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, chi chaw awˬ pa ve awˬ vuiˬ yoˬ le. Awˬ pa awˬ vuiˬ maˇ yuˬ htaꞈ pa taw leh, caˉ leh ngaˬ k'awꞈ g'aw k'ai k'o, Eˇliˆ ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇtiˆ yaˇ geh maꞈ ca bawˆ leh, maꞈ ca bawˆ ve awˬ hk'aw lo k'o yawˇ nyi ma uiˍ ve, ngaˬ hui chi G'uiˬsha chehˇ a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a, aˬ htoꞈ ma ca k'awˆ-oˬ. Yawˇ yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ cawˬ G'uiˬsha ve taˇ kuˬ shaˉ caˆ le. Taˇ kuˬ shaˉ caˆ k'oˆ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ a k'oˆ gaˇ ve. Oˇ ve yuˬ leh chiˇ tawˆ e leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh nyi ma uiˍ leh, Vawˆ, taˇ kawˆ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Hpiˇliˇtiˆ chaw laꞈ sheh hk'aw suh ve yawˇ yaˇ paˍ, G'uiˬsha ve taˇ kuˬ shaˉ caˆ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw yuˬ k'ai g'a shuˍ ve awˬ lawn chi ngaˬ dawˇ ngaˬ shiˍ chehˇ le. Leh maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw suh ve awˬ yaˇ paˍ, awˬ pa kaꞈ awˬ yaˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ teˇ htaˇ, shu ca htu maˍ la ve, ca k'oˆ maˍ la ve g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ paiˍ leh suh ve awˬ pa kaꞈ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve teˇ yanˇ ce hehnˇ a mehˍ le. Shaˍ leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ pa, bon yaˇ shiˉ yaˇ ve awˬ pa, awˬ vuiˬ hehnˇ a mehˍ le, maˇ hehnˇ mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ce, yaˇ bon shiˉ bon lawˬ shiˉ lawˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a tuˬ, bon yehˬ hk'aw laˬ tuˬ chi a, maˇ nga k'oˆ ve, maˇ sha k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ vuiˬ chi teˇ maˬ hk'a cawˇ hehnˇ a, maˇ hehnˇ a mehˍ heˆ. Cuˇ caˍ htaꞈ ceh tiˉ aꞈ piˇ ve chaw hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ le. Awˬ pa chi awˬ vuiˬ g'a yuˬ tuˬ ve awˬ pa g'a cawˬ leh, yaˇ hk'aˬ hk'e te leh cuˇ caˍ hk'aw laˬ tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'aw g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ, chi yoˬ uiˍ paw ve awˬ vuiˬ le. Awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ pa, awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ pa kaꞈ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ pa, leh awˬ leh meuˇ teˇ awˬ leh shehˆ awˬ teˇ awˬ, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve le. Yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ htawˆ hk'aˬ jaˇ k'oˆ ma chi teˇ maˬ, nyi ma hk'aw awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ chi yehˬ ka hk'aw dawˇ chiˆ paˍ yoˬ awˬ leh meuˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ dawˇ chiˆ shiˍ htaˇ, yehˬ shehˍ ma geh, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ lawˬ, dawˇ hk'aˇ ca, chi ve kaꞈ G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve le awˬ pa hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ kaꞈ Aˍdanˍ maˇ kuiˬ le. To nuˇ to shaˆ teˇ g'uiˬ nyi leh, hk'e te G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi a, teˇ ceuˬ le le chi a daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ k'o ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi a, Aˍdanˍ mehˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ chi teˇ g'aˇ chi a yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ chi a maˇ daꞈ law. Oˇ hk'e k'oˆ a mehˍ G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuiˬ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 2 ka naˉ 18 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ ve chi maˇ daꞈ k'oˆ lo le G'uiˬsha. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve chaw ca piˇ ve, chi a awˬ kaˍ nu ve tawˇ hkawˇ ca nyi laˇ k'o, ga paˍ k'oˆ gaˇ k'oˆ ma chi ve, kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve chaw chi le. Ga paˍ, G'uiˬsha ga paˍ teh laˇ k'oˆ ma. Chi a ca nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha jaˇ miˇ hpanˍ leh hawˉ hk'aˆ hpanˍ chaw maˇ peu daꞈ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'a suhˉ e mehˍ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ le. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ teh laˇ k'o, G'uiˬsha chaw yehˬ ka awˬ hk'aw lo k'o, yaꞈ htaˇ hk'e le hawˉ hk'aˆ awˬ vuiˬ piˇ naˉ le. Chi ve uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ teˇ k'o, yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a suhˉ e yoˬ, G'uiˬsha mehˆ caˇ awˬ hk'aw lo. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hpanˍ chaw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha te leh hpanˍ ve k'oˆ a ve le. Yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. Yaˇ miˇ chaw G'uiˬsha hpanˍ chaw ngaˬ hui a ga laˇ shehˍ hpaˇ, ga laˇ paˍ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca dawˇ hk'aˇ lawˬ ce, yehˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ le. Awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca dawˇ hk'aˇ lawˬ ve chaw ce, aˬ ma ca te kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ปลอดภัย ve naˉ le. Yehˬ k'a hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ ce maˇ gaˬ la naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ maˇ lawˬ maˇ ca leh ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ teˇ dawˇ chiˇ leh te k'ai k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ cawˬ le. Chi ve le, ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ chi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ le, uˉ peunˍ sheh k'ai paˍ chi ve သမ္မတ hk'e le naˉ, laiˉ g'aˇ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui taˆ la g'a chaw yehˬ shehˍ ma pa taw leh taˆ la g'a lo mehˍ. Chi ve Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ le ponˬ taˉ ve Barack Obama k'oˆ le, leh yawˇ awˬ miˇ ma teˇ nyi htaˇ coffee shehˍ k'ai leh coffee ca vuiˬ dawˬ ce k'oˆ ma. Hk'e te awˬ miˇ ma oˇ ve chaw awˬ hpawˇ k'awꞈ baˇ piˇ chaw hk'aw shi shehˍ shehˍ hpaˇ le, hk'aw shi hawˉ shehˍ hpaˇ chaw ngaˬ ve chaw haˉ piˍ k'oˆ ma oˇ htaˇ, oˇ hk'e baˇ piˇ k'oˆ ma awˬ hpawˇ aꞈ. Hk'e te awˬ hpawˇ kaꞈ tcuhˉ maˇ g'a leh, nawˬ lehˬ ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ leh, nawˬ lehˬ coffee shehˍ ve awˬ miˇ ma g'a hpehꞈ tuˬ aˉ yaꞈ nyi k'oˆ la k'oˆ ma. Awˬ miˇ ma k'oˆ chaw, yaꞈ awˬ mehˍ, nawˬ yaꞈ awˬ mehˍ. Nawˬ ngaˬ maˇ heuˆ k'o yaꞈ nyi nawˬ lehˬ သမ္မတ maˇ g'a hpehꞈ taˍ k'oˆ piˇ le. ประธานาธิบดี Aˍmeˍriˆkaˍ ve ประธานาธิบดี maˇ g'a hpehꞈ taˍ k'oˆ piˇ. Awˬ k'oˆ kaꞈ awˬ miˇ ma pa taw kanˉ hk'a gu leh awˬ hpawˇ taˆ la g'a le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa hpehꞈ ve le, awˬ ceˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ vuiˬ yuˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma geh kaꞈ dawˇ hk'aˇ ca ve chi kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ hk'aw k'oˆ ve le, chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ ve lehˬ, kanˉ te ve lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ te ve aꞈ kehˉ awˬ bon tawˆ la maˇ ve yoˬ. Chi G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ shehˍ ma, ngaˬ hui htaꞈ juˬ ceh laˇ ve chaw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ, ga laˇ dawˇ hk'aˇ hpawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ le. K'o ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hui htaꞈ taˇ nyi jaw k'ai. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yehˬ ka G'uiˬsha teh ve ce le. Yehˬ ka chi G'uiˬsha teh ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve yehˬ ka chi G'uiˬsha teh ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha teh ve hk'aˇ suh shaw shaw shiˉ shiˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ chaw, yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, awˬ pa hpehꞈ ce, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te leh, G'uiˬsha ve yehˬ ka chi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ k'o, chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yehˬ ka lehˬ G'uiˬsha teh shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teh laˇ ve chaw, uˉ k'oˍ chaw awˬ hpawˇ mehˆ kaꞈ awˬ pa le. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa chaw hk'aˬ hk'e g'a cawˬ le k'o, awˬ lawˉ teˇ awˬ k'o, awˬ ceˬ hpehꞈ ve awˬ pa, awˬ yaˇ awˬ miˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve leh, awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ pa, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, hk'e te yaˇ chi te maˇ daꞈ ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ awˬ vuiˬ g'a yuˬ naˉ, chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui dawˇ tcuhˉ taˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui chi awˬ vuiˬ te chehˇ laˇ maˇ te chehˇ laˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to nawˬ g'a chehˇ k'oˆ ma. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ miˇ ma geh dawˇ hk'aˇ ca ve awˬ pa chi kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pa hk'a hpehꞈ ve chaw chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha geh tiˉ laˬ ve mehˍ le. Hk'e te mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ chaw, awˬ pa chi hk'e le hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ dawˇ pawˍ piˇ leh bvuhꞈ tcuh taˍ ve le. Yehˬ ka chi G'uiˬsha yehˬ ka chaw g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ chaw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ cuˇ leh uˉ peunˍ leh sheh k'ai chi, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yehˬ ka tawˆ la g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ kaꞈ yehˬ ka lonˉ teˇ maˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa hk'a hpehꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ leh awˬ bon jaˇ.